an maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 4 minutos antes mag-abot ana alas 10 na pagkaaga. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 11 kita kan bulan na Abril. Presenteng taon, aldaw kita ni na Martes. Yan sa luwas, makusog na po na Doros. Daraka na bagyong si Amang. Nasa signal number 1 na po ang Katanduanes asin ang Partikan Luzon. Sa lado technical si Joanna Dibilla, sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Engineer Abelindon Toralio, ana sa muyang Chief Technician man asin si Rodel Cesar. Pasensya na po kamuta not feeling well sa indong lingkod. Sa pangaran po ni OIC Station Manager Joey Lim. Ako po si Philip Barasanan sa indong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Naroon nakikisama man ang pagmati ko sa panahon. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, pero at least day po nag-uuran. Kaya duman sa mga low-lying areas sa pagirumdum po sa Indo na preparar po kita. Maging alerto ta anong man na oras pwede subot magkusog na bagyong si Amang. Expected po ngunya na semana. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga sa bilog na downtown area. Asin man digdi sa bilog na probinsya kan Camarines Sur dyan po sa tercer distrito kan na probinsya nin Albay. Duman po sa mga malayag ngunyan itong mga mabiyay sa dagat, ingat-ingat po kita. Maski nga ni mayong route na panahon, duman sa mga nag-excursion, bigwang nagkaralamos, nagkapirang mga persona, medyo mamundo sa parte ka na pamilya. Kana pamilya Seya Sinman na Hermosa na nagkaralamos po sa indang kapamilya ng mga hoben pa. Diyan sa Barangay Dulo, San Jose, sa Partido area. Di man sa siyudad kan Iriga sa Barangay San Isidro kan nagtalikod na aldaw duman sa Polpor kan Masuso Spring Resort nagkaigwaman po nin Robo-Robo Borolyada pambihirang buhay tayo ni pero dinadara sa init kan payo asin dara pa kan init kan panahon. Dahil po kita makisabayan sa init kan panahon ta masakit yan. Dahil kita magparahanap nin anong man ang mga problema sa buhay. Siyempre sa mga nakulgan ta may epekto man po yan sa indang mga paryentes sa kapamilya.
Duman man sa mga nangkulog, lo mismo, apektado po kamo kayan, ta siyempre papatawan man kamunin kastigo. Duman man sa mga salang ginibo nindo sa indong kapwa. Minsan ka sa sobrang kaugmahan kanibang mga kababayan niya to, lalong-lalo na po ang mga jóvenes. Yan po nagkakaigwanin mga rimalaso. Kundi nakokontrol ang sendang mga sadiring buhay. Ang nangyayari, naging mga pasawayan iba. Kung nakatumar na agwa di pataranta, an masakit pa kayan kung an iba po nagtumar na droga. Kaya ngunya ng mga panahon at grabe na ang pagtios kung nagpaparahanap pa kita mas lalo pang madagdag sa problema niya to sa satuyang buhay. Ay talagang dipisil po yan. Sabi nga ni kayan, itama at sana ang satuyang buhay. Tanganing kita day mapariwara digdi sa kinaaban. Tapos pakusuguntaan pagtubod sa kagurangnan. Ano ba kaya nadadara sa mga tentasyon, mga kinaabanon na mga nangyayari digdi po sa kinaaban na masalimuot kung minsan ang mga pangyayari. Talagang inipuan dapat niya tong likayan. Hoy, good morning palan sa mga parantabay niya to dyan po sa City Hall ka na siyudad nin Iriga, duman sa mga department head na abang igos. An tourism officer ka na siyudad nin Iriga kay Sir Lowy Taduran. Yan man sa Merkado Publiko si OIC Market Superintendent Sir Ariel Blanco. And syempre sa City Administrator ka na Siyudad din Iriga si Attorney Nunoy Wapirina alias Wapo. Sabi kan iba, Wapi Wapo. And syempre sa pangenot man yan ni Mayor Exuliba. Man sa sangguniang panlungsod sa pangenot man ni Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. Nagdyan po ako sa City Hall ngunyan garumayong sesyon. Sa ginigibo bagaan regular na sesyon ka na sangguniang panlungsod to yung Martes. Pero nag-holiday pa man sa ibang mga konsyahal. Kumusta man ki punong barangay Weden Salvadora, ki Franz Bardonado Onyedo, asin man sa kabos ng mga taga-barangay Santo Domingo, kana siyudad nin Iriga. Yata palan, looking young si Hart, garo liwat gustong patunayan kana fashion icon, asin actress na si Hart ibang lista na sa iyang edad, iyo an numero sana. Mas naguhoben pa kaya ini kon hilingon sa bago kaining short hair na supwing na hairstyle asin man ruman sa nasubuti ni Sweet 16 pa sana ay pambihira. Aro palan lumbod pa ining si Art Evangelista. Tapi gihiling ko nga ni digdi kunyan baga nag orange ang sa iyang lalawgon. Darakan make up minsan ang mga maedad-edad na pag nag-make up biglang nahobin.
Dapalan sa paglaog pa sa nakan bulan na Abril ngunya na taon, dakol na ang mga senior citizens duman sa siyudad Canaga ang pabalik-balik na sa City Social Welfare and Development Office para mag-follow up kan sa indang social pension. Enot naman na naipangako sa mga benepisyaryong lolo asin lola na Abril ninda makukuha ang pensyon na ini puon pa kan Enero na 500 pesos kada bulan hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa pag-verifykar ki Annabel Vargas ang head kan City Social Welfare and Development Office na sambit kay ni na nasa proseso na ana pag-payroll pasana kan DSWD Regional Office asin ngunyan tapos na ang whole week posible na ining ma-release sa mga benepisyaryong senior citizens. Maray na bareta. Aloy na po ining pigpaparahalat na social pension kan mga senior citizen kundi sagkod bagangon yan say paninda na re-receive. Ngunyan sabi kan DSWD i-release na. Nationwide man po ang pag-release kay ni siyempre. An i-release sa mga ining social pension pun pa kan Enero sagkod Hunyo ngunya na taon nangangahulugan na tig 3,000 de pesos an mariresibikan kada saro. Nasambit pa man ni Vargas an pag-release iyon gigibuon sa mga barangay na mismo sindaan na magtataw sa mga naghahalat na mga benepisyaryo. Tolos man sindang makikipag-koordinar sa mga barangay official kung pwede ma-download na sana sa indaan na pundo. Ang siyudad Canaga igwanin halos 3,000 na benepisyaryong senior citizens kan social pension. Kaya duman po sa mga senior citizen di po sa satuyang nasyon bako sa ng siyudad Canaga magindig di sa Rinconada areas, siyudad kan Iriga at least may linalao man na kamong marireceive na 3,000 de pesos. Dapalan apat man na individual sa siyudad Canaga ang nasampulan asin kinasuhan na kan City Solid Waste Management Office dahilan sa salang oras asin aldaw asin klase kan mga basurang dapat na iapon. Hiniman ang napagaraman kay Engineer Joel Martin ang pamayukan Solid Waste Management Office kung saan parte man ini kan pagiging mahigpit kan opisina lalong-lalo na nagkapirang mga individual paman na halis sa manibaibang banwaan an padagos paman na nag-aaponin basura sa naunang bita ng siyudad. Mientras na halos 2,000 de pesos man ang pinalidad sa enot na offense asin pwede man na makulong kun oro-otro na sindang mag-aponin bakong tamang oras kan sindang mga basura sa gilid kan tinampo. Nakabantay man asin nakatutok pa man giraray ang opisina ka na sanitary landfill lalo na ngunya na dry season. Dahilan ta pinag-iiwasan ang pag-alisngaw kan basura kun kaya pinagbubugtakanin soil cover. Nakakasiguro man na mayong gas pipe exploitation na posibleng mangyari. Saan mga basura po baga saro yan sa maating bagay digdi sa kinaaban. Nangon yan kung dahil mantinir ang kalinigan sa satuyang kapalibutan, pwede po yan magkausanin polusyon. Kadigdingani po sa siyudad kan Iriga, igwaman na nagkakapirang barangay na pirming nagkukuriyat na basura.
po sa may barangay San Juan, igwaman dyan porsyon sa may Oroinutan kan likodan kan San Juan Elementary School, digdi po sa naunang bitan ng syudad. Yan man sa barangay Santo Domingo, kun minsan an iba man mga kabarangay niya to pinagbubugtak na tulo sa gilid kan tinampo, bako paman oras kan paghakot. And lalong-lalo na po digdi sa barangay San Roque, San Francisco, igwa po digding nagkakaperang porsyon, maski digdi sa barangay San Nicolas, na talagang minsan ana mga basura nakabugtak sa gilid kan tinampo pigpaparawararak kan mga ayam na nagbabaray basay. Siyempre maalis nga o dyan kung naan basura pati mga stock. Ay pagirumdum po sa mga kababayan niya to, kung bako pang oras nin pagbugtakan basura, bako pang oras kan paghakot kan sa indong mga basura na hali dyan sa indong mga residensya, day po muna pagpara luwas. Imbis yan na magin o masara yan mga basura, magin malinig yan sa tuyang kapalibutan. Kung may mga butas man na ayam na anisip kayo sa hayop, pigpaparakaral-kal ana mga basura, kaya mas lalo pa pong nagwawara-irak. Haloy na po yan na problema digdi syudad kan Iriga ining mga basurang ini na nibayaon man sana sa satuyang mga kamutan disiplina, asin ang pagmantinir kan kapalibutan sa satuyang barangay. Ang iba man bating mga kabarangay pigpaparaasa sa naman sa mga barangay officials. At may kasabihan nga ni, tungod mo linig mo, dahil man pinaglilimpihan ang sendang mga tungod. So ibang mga kababaryo niya to. Now, ano pong pagmaigot kan ibang mga barangay officials kung an sa tuya man ng mga kababaryo, an iba ba kung mga disiplinado, dahil tataong magmantinir kan kalinigan kan sendang kapalibutan, inotel po yan. Kaya dapat sa barangay magtarabangan na kita. Kung pwede kita mismo sa sarong residensya ang magmantinir nin kalinigan. Hoy, kumusta man palan ki Jen Mortega dyan po sa Balaugan, sa Banuan ka na Bula, Camarines Sur. Asin man ki Margie Simata Ramos ka na Pamukid, San Fernando. And siyempre sa sakuyang amigang police woman ki kunyan, ano daw ranggo na kayo? Ito, PO1 pa lang ini. Si Madam Jonah Kien. Kunyan, na-promote na. Dahil ko na kunyan, kung PO to, kung SPO1 na, si Madam Jonah Kien. Yan po sa San Fernando Police Station. Di man sa siyudad kan Irga, kumusta man ki SPO4 pading Agripino no kinagrampa asin sa gabos na mga yaon sa Traffic Division kan Irga City PNP. Sa pangingenot man siyempre yan ni Police Lieutenant Colonel Ralph Gison Oida, ang Acting Chief of Police. Kumusta man sa mga mahihigos na mga civil security unit dyan sa merkado, itong mga market enforcer. And siyempre, doon sa mga barangay tanod na nagmamantinirman ka na pase orden sa manlain-lain na barangay po kan syudad nin Iriga. Diyan man sa barangay Santa Teresita, kumusta man ki Manay Hilda Rambuyong, ki Manay Pinagunowon,
And siyempre kay Consi Dandre Aboniti. Man po sa Barangay Santiago, kung minsan nagpaparaluya-luya na naman bagaan supply na tubig na Barit Waterworks pagkakaaga. Haloy na pong problema yan dyan sa Barangay Santiago, digdi po sa Siyudad Can Iriga, dahil na re-resolveran kan Barit Waterworks. Sa pangenot man yan ni Loder Casyaw na pamayuka na sinambit ng Water District dyan sa naunang bita ng lugar. Dapat magtumarparty na kaini si Noli Bermeo ang chairman of the board. Kun nga ta sagkod mo niyan day po na re-resolveran ang problemang ini ka na Barit Waterworks dyan sa Barangay Santiago, Siyudad Can Iriga. Nakabakal nga ni worth 500,000 na generator. Tulugod na mga mayor na gagamiton kan Barit Waterworks day mabakal para mapakarhay po sa indong serbisyo sa nagkapirang barangay na sakop ka na Barit Waterworks digdi po sa Siyudad Can Iriga na nakabase dyan sa Barangay Santiago. Mustaman sa Prime Water, Iriga City Water District kay General Manager Loboy Corporal, kay Branch Manager Johnson Chan, and siyempre kay Engineer Ame Rarisa and Technical Division Chief kana Prime Water, Iriga City Water District. Out pamanlugod mapakarhay manindoan sa indong serbisyo ta saruman sa pinoproblema kan mga concessionaire digdi po sa ring sa Siyudad Can Iriga an maluya subuot na serbisyo kana Prime Water, Iriga City Water District sa nagkapirang barangay. Maging dyan sa Mountain Unit asin digdi po sa River Unit. May nagkakapirang barangay na nagpapara wara-wara man subutan supply na tubig. At dyan sa Barangay San Antonio, dyan sa Barangay La Medalla, pero igwa na po bagang source dyan sa Barangay La Trinidad, kundi bakong magayon na marhayan supply na tubig pero maluyang klase pa. So nako ang source nin tubig dyan sa naunang bita ng barangay. Digdi po sa Rinconada area, bako man sanaan Siyudad Can Iriga kung minsan ang nagkakaigwanin mga problema sa pag-supply ng tubig sa nagkapirang concessionaire. Diyan nga ni sa Banuan kan Nabwa, dahil baga nare-resolveran, naging tubig Nabwa na, kaya ito naglaog sa tubig Pilipinas. Yung Mangiraray, Taklaon Mangiraray, yan ibang supply na tubig ka na Nabwa Water District. Tapos nagbabakal man kasi danin na tubig, mahal man ang bakal dyan sa Baaw Water District. Digdi po sa Siyudad Can Iriga, kung iisipon, bako man na problema ang mga source ta. Sabi nga ni kan Local Water Utilities Administration o ining LUA, ang supply na tubig digdi sa tuyang lugar, Class A, ang pinag-susupply na tubig kana Prime Water, Iriga City Water District. Kaya lang pag abot sa serbisyo, may nagkakapirang lugar, lalong-lalo na dyan sa Barangay Santa Maria.
nakakuha na dyan in source. Pero dakol pa man, ang gagastuson, milyones pa. Kung ako napapasala, nasa 50 milyones de pesos. Tanganing magpunksyonar, nako ang source nin tubig dyan sa Santa Maria, digdi po sa siyudad kan Iriga. Puro halawig pa ang proseso, sabi nga ni kayan. Kung minsan pigdadarahan baga dyan in tubig, hali digdi sa baba kan Prime Water, Iriga City Water District. Pag abot sa mga source nin tubig, dakol kita, digdi po sa siyudad kan Iriga, kundi dakol man ang gagastuson antes na magpunksyonar ang mga source na ini. Siyempre, bako man basta-basta na bibiglaon makapabulos na nin tubig, mamantiniron man na magin malinig ang bulos kan hali sa source na i-distribuer duman sa satuyang mga konsesyonero. Tapirmi pong ankurahaw kan ibang mga kababayan niya to pag maluyan supply na tubig, tapos nagwawara-awara ang supply, uda tubig. Roman sana si Andoy uda bugas. Kansaro nga ni may nagkrear naman in kanta dyan sa Banwaan kan Nabwa. Udanan naman tubig. Buyo man na magkasupply ng tubig an ibang lugar dyan, taklaon man. Ay indang buhay tayo ni kan mga panahon kaya nagtsatsaga sa nabagan sa tuyang mga kababayan na magsakdo sa bubon. Tapos an iba sa gripo ining mga deep wheel. Pero ngunyan grabe na kayaan kaartihan kan sa tuyang mga kababayan an iba. Samantalang ang tubig po ngunyan pigpaparabugta ka na nin chemicals, grabing chlorine na iyon nakakaapiktar sa satuyang mga kababayan na magburok-burok ang tulak. Ang iba nga ni dawa kukuanin mga inumo na tubig sa supply kan water district, pero igwa na po ngunyan ng mga water repelling station na mayo ng tiwalaan iba sa tubig na sinusupply kan mga water district. Na iba ngayon pagmati mi, na iba ngayon pagmati kan tulak pag nagiinom ka na tubig na hali sa water district. Saro mi nganing kaibahan digdi sa estasyon, ano ngayon, mineral water, takon bako ngayon di nga ako mainom. Ay, makonsumong buhay, nigdi sa kinaaban, puro na sana gusto bakalon. Puro na sana gusto po inegosyo an anong man na bagay digdi sa kinaaban. O, ini nga ning mga resort, ka ito, libre do sa nga magparego sa mga burabod, sa sapa. Pero ngunyan, pigpara develop na po an mga tubig tabang, magin ang tubig dagat, magastuso na, makonsumuho na sa tuyang mga kababayan dahil na makapagparigos kung bako sa resort. Kaya ako kung minsan pag mayong ibabayad, dyan na sana ako sa Irarom Kantulay, kana Barit sa Barangay Santiago, malinig mambaga ang tubig. Mas malinig man kaysa Long Beach. An Long Beach man kaya abang ati na po baga kung minsan an tubig ta an iba man ang mga nagaataman in hayop, tapos an ibang mga rayaon sa may irrigation canal na igwanin mga harong sa gilid. Diyan po pigpaparaapon an mga basura ana sa indang mga ati. Minsan na nagpaparigo sa irrigation canal, paghawas, intirong piggagaratulan kan sa iyang hawak, tapos kung minsan nagbubutlig-butlig na. Ang sa indang kublit, nagkukulor brown na bagan iba, kulor puti.
batik-batik na. Sabi kan ibang mga kababayan niya, to ano nga nangyari kanimo? Kanagin batik-batik ito kublit, ito kulit mo. Iton sito awak mo. Para nga ka nagpararigos iton irrigation canal. Sa dakol naman po ang beros dyan sa irrigation canal. Maray ang damulag tamay buugan kublit. Kaya dahil tinatablan ang sendang kublit nin beros. Kumusta man pala sa pamilya ni Ma'am Norian Natsuri Gizabal? Yan po sa Santa Clara sa Banuan, Kanabuhi. Siyempre kay Mayor Lacoste, kay punong barangay Welibong Nieva. Kan barangay Lourdes sa Banuan, Kanabuhi. Related happy birthday pala kay Dr. Ramon Nonato, an dentista na makonsuelo dyan sa Banuan, Kanabuhi. And siyempre, good morning man sa indang pamilya kay Consyal Dr. Abilia Zantoa Nonato. Sa sakuyang mga pinsan dyan po sa Tambo sa Banuan, Kanabuhi, kay Manoy Larry Serdan. Na Banuan, Kanabuhi, digdi po sa Rinconada area. Ini po ang kadakol ng mga busay. Pag sinabing busay, mga pools, tapos mga burabod. Sa bagay, yaon nga ni dyan ang burabod kan tilapia, kan sinarapan. Kundi so tabios, ining sasabing iguanin scientific name na Pandaka pygmaea. Nagdidikit na sa Banuan, Kanabuhi. Kaya poproteheran itong mga tabios dyan. Na daing gayo pagparapabakal sa merkado ta maubos ang tabios sa Banuan, Kanabuhi. Nawawalat mga irin-irin. Ultimo aning irin-irin baga. O da nagtida ko na babayad sa buhi. Agko ayungin. Maray, nagbabaan na presyo kan ayungin sa Banuan, Kanabuhi. 50 na lang ang kada kilo kay itong saradit. Sanggatos na lang so daro-darakula. Pero kan mga panahon po, kan mga nagtalikod na aldaw, nag-200 ang kilo kan ayungin dyan sa Banuan, Kanabuhi. Garopigribayan itong tilapyang nagkagaradan kan ayungin. Pero masiram man ang ayungin. Madugi lang. Ingat ka lang sa dugi ta. Antunok karo mga piranha. Pag natunok ka kan dugi kan ayungin, lalong-lalo na ang liog mo. Baka dahi ka na makahiling nin diretso. Sabi, kaniba, kaya pipahapulas kay itong ipinangaking suhi. Kaya ngayang mahalan dogi. Tapos ang iba man pipa kamrang kan bitis kan ikos. Ay pambirang buhay tang ini. Kung ano na sa ng mga pagtubod para masana mahali kung igwang duging nakalaog sa satuyang halanuhan o sa tuyang liog. Kaya mag-ingat po kita sa pagkakan kaining mga maduging sira. Sabi ni Commander, pag nalulog nga ako, bubutangan mo tulos nga sa kanan, akan nakang bunbunan. Tangan ni ngayang, ito ngayang di ko easy. Tapos kan naggingirit-ngirit ako, anggot si Commander. Para tawa. Yeah, alangan man niya ako na mabugtakan ko tulos yan. Nin maluto ang sa imong bunbunan. Naanggot si Commander pag ang binabakal kong sira, kadakol dugi.
Baga nangyayabo mo kung pakaon, hindi ka sana gusto magkaon. Di man nga naka, matitisting man, ginpaono, magkain kita sa mga sasadit na isara arag kaayungin. Bagang permi na sana kitang tilapia, maduduag na isira. Na naman nasawa, pag permi na sana ng tilapia. Ano man na panira pag permi na sana makasuya naman. Dapat alternate man kung nagsira kita nin gulay ngunyan. Sa aga pwede naman karne. Daiman sige-sige sa na gulay o kaya sige-sige sa na tilapia. Na ako nakakabakal ngunyan nin karning baka, taka mahal naman, pambihira. Ini man na mga paratinda nin karning baka. Pigpa para pamahal, at mayo man yan nin man yan pinagbabahog nin pids. Ang rason kan iba, mahal naman daan pag-atama nin baka, ta mayo ng sabsabon. Hoy, good morning pala ki Amparo Bersa Agbay. Tapos ki Madam Sunya Pontanares, watching po siya. Sinman, good morning po ki Madam Bitsi Udabar. Kumusta po kamo? Wala po kitang 33 minutos makalampas ang alas 10 din pagkaaga. Sabi digdi General Peaceful na Semana Santa digdi sa probinsya nin Camarines Sur, sigunman ki Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo. Marahay. Kaya lang igwa man na parte na normal na gayo dyan. Ano ba? Sa sobrang kaugmahan, nagkabururat. Nagrobo-robo, nagburolyada. Ano ba man, mga pasaway pag nabuburat dahil pinagbubugtak an ininom sa payo, kundi ay sa tulak, kundi binubugtak sa payo. Manasaro dyan sa masuso, baka iba man binugtak sa payo-payo, kaya nagin ko no manyakis. Ay buisit pag-arog kayan, nagparapanirang marengan hindi yan nabubutay. Aro may sako ni human ang mata ka ito, o kaya may sakuwaw. Nagsasangli na hiling abang gayon kan lawas, ang paghunay niya makakarahay sa iya, mala ta nalamuyuan, nakadamay pa sa mga pag-iriba niya na nagkaigwanin robo-robo, maray kon siyong ta labo-labo, anapod sa lapo-lapo, labo-labo. Minsan digdi po sa kinabanin kababalaghan, kinabanin mga milagro, kung ano-ano na sana nangyayari, na bakong kanais-nais, sabi kan sa kuyang mga nakakaulay. Di ko man ito gusto, pero pinilit ako ng mga tentasyon sa kinaban, pambira. Hindi mag-iwo kita ganing pelikula, pag-arog ka yan. Ay pambirang buhay tayo ni. Kung ano-ano na sa nabagaan naisip kan ibang mga kababayan niya to. Kaya mag-ingat po kita, kita palabi-labi sa anong bagay. Magin sa arak, magin sa babae, itong mga mahilig, ang iba. Magin sa lalaki, na ang iba pati, maski lalaki, pinagkakahiligan, kapwa niya, pambihira.
Mayo na bagang padumanan, ang iba man kapwa babae kinakahiligan. Kung arog kayanan sa tuyang buhay, mayong marhay na padudumanan. Kumusta man palan kay retired Air Force Alex Celeste, ki Grande, asin man ki Mading Minda, ki Ford, and siyempre ki Kagawad Lowiliano. Kan Antipolo Old Nabwa Camarinesor. Kumusta naman ki Kunsyal Manulog Siano Luzon, dahil ko nalaman bagay ni na hiling si Kagawad Manula. Sabi kay itong sa iyang alalay, maabot kaya nga si sa iyang agum. Kaya nga si Kunsyal Manol, maduman sa Antipolo. Dahil ko nga ni nakukuha kung sa inan haraw. Diyan sa barangay Antipolo. Kaya ito inimbitaran kami. Hindi ko nga nakawaturakan. Ang Antipolo kaya may young, may old. Diyan man sa Banuan kan na ba usong-uso baga dyan ang ugbon saka igin saka gurang ang mga barangay dyan kung ano-ano ang bunyag. Kumusta man balan ki Ronnie Maestrado, ki Angelo de Villa, and syempre ki dating Congressman Sal Fortuno, and ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Siyempre ki Ma'am Jo Fortuno. Yan man sa Banuan ka na Baaw, kumusta man ki Manay Munching Maglapid, ki Kagawad Chris Ablan ka na Barangay San Jose. Man makangurungir hatman ang nangyaring ini gadan ang sarong lolo matapos na mabudalanin bus dyan sa Banuan ka na Bula. Sigun sa investigasyon ka na pulisya, nangyari ni bandang alas 8:30 ka na kasuudma sa Maharlika Highway Zona 1 Santa Elena sa Banuan ka na Bula. Pinagababagtas subuot ka na bus na dara ni Rolando Beltran y Hornales, 63 anyos, residente ka na Kamalig Albay, Andalan, pasiring duman sa Metro Manila. Mantang nag-overtake ini sa sarupang Lulunadan, bigla subot na nagbalyo sakay kan bisikleta ang biktimang si Marciano Lanuso y Gabarda, 69 anyos, trabador kan kaparehas na lugar. Nagsapo man in matinding lugad ang lolo, pinagdaraman sa ospital sa siyudad kan Iriga, pero dahil naman nakaabot panin buhay. Sigun man kay Police Captain David Olieres Jr. kan PNP Bula, sinabi kay ning napag-aramanindang pinagamaot pa man na mag-iwas o kan 30 taunang driver na si Beltran, pero dahil na pinagkaya pa sa kusog o sa pagkadakula kan bus. Reckless imprudence resulting in homicide ang aatubangon na kaso kaini. Pero sigun kay Olieres Jr., nakaulay na nindaan na pamilya sin ang suspetsado na magkakaiguan na sa nanin settlement. Nito dahil managdulag ang driver kan bus. Ang iba po nadulag. Minsan pati kung nag-aaksidenteng mga arog kayo ni pinag-iinitan man ka na kapamilya, mga kabisto, itong nakabudal. Kaya dapat talaga dahil man pabigla-bigla itong mga paryentes, pamilya pag arog kaya na igwa po nin mga aksidente ta. Imbes na mabawasan ang problema, nadadagdagan pa. Sa
aro po kayan sa mga day na uyunan kana mga paratukdo sa mga pampublikong eskwelahan kana Department of Education ining manunungod na naman sa ipapautob kan DepEd naan mga teacher tukdoan subuot nin paglangoy an sa indang mga estudyante pambihira an kuraho po ngunyan kan mga paratukdo itaas ang samoyang sweldo. Bako yan na dagdag trabaho. Kung ano-ano na sana po kaya naisipan man kan yaon sa Departamento kan Edukasyon. Na dapat an asikasuhon ni DepEd Secretary Vice President Sara Duterte na may angat man ang pasweldo kan mga teachers digdi po sa satuyang nasyon na daing halos mayo man sa ng bakasyon maski bakasyon kun ano-anong mga pinagigibong mga reports ani bangani bako naman sa bako naman trabaho kan mga teachers ibang departamento na tapos ipinapagibo pa ang mga reports sa mga teachers arog po kainin sa purpose pinagahagadan po baganin na report an mga teachers kung ano man an pinagigibo kan pamilya kan purpose na dapat trabaho na yan kan DSWD. Tapos ining iba manunod sa Department of Health kung ano an mga programa kan Department of Health na dinadara sa eskwelahan hinahagadan pa nin report ang mga teachers puro na sana trabaho alagad pag-abot po sa pasweldo dahil man nag-uumento mas maray pang nagpaparadakol ang mga trabaho kan mga teachers dahil nagbabawas pigpaparadagdagan ang trabaho ang sweldo dahil man nagdadagdag dapat ko tata kadakol kan trabaho kan teachers dagdagan man na pasweldo ay bangan pa ang mga paratukdo digdi sa Nasyon Pilipinas sa mga pampublikong eskwelahan itong mga simple sa naman ang buhay kadakol permi utang sa bangko day ka man makakapot nin awad-awad na kwarta kung ikasarong teacher kung day ka mag-loan. Ini po ang dakulang problema kan mga paratukdo na dapat maresolberan kan Department of Education. Bakong puro sa natrabaho ang ipinapasa sa mga paratukdo. Minsan nga ni napapabayaan na sa diri nindang pamilya para sa na magibo an dapat nindang gibuhon sa indang pang-oral daw na trabaho para makanood an mga eskwela o estudyante kung minsan pati ang ibang mga estudyante man pabutaw-butaw lumuog diri minsan nga ni itong mga tugang niya tong eyepiece pag mag-uran-uran sana uda na nagluluog bilang na sanan malaog sa klase itong mga sa grade 1 mga saro 2 o tulong eskwela na sana kaya paano man po yan makakanood tapos ang rason kan ibang mga magurang mayo nga ni kaming kinakakan sa samuyang harong pangay magparaigat magpa-eskwela tapos kitang buhay ini pag-arog na po kaya ng rason kan mga magurang kaya pasalamat itong mga aki na talagang suportado sindakan sa indang mga magurang pag-abot sa pagpapaadal sangon yan ang ibang mga millennial pati ang inaatuman na cellphone, gadgets kaya mayo naman gayong nanunodan sa pag-eskwela. Suguon mo burungog na
Ang iba, dahil na nagdadangog kung ano ang sinusugo pag nakaputan ang cellphone. Kaya ang cellphone po, saro po yan sa kausa kung kaya nagiging patal ang sarong eskwela o estudyante. Mismong ang mga higher up po kan DepEd ang nagsabi kan bagay na ini. Tapos saro pa kaya na dapat pagpara pa-seminaro na gayo ang mga teachers. Puro na sana seminar. Tapos dahil man na i-apply duman sa indang mga estudyante ang gabos nindang pinag-seminaran bilang sarong para tukdo bilang sa naman na i-applikar ninda sa mga eskwela o estudyante. Paparagastos pandip digdi sa mga pa-seminar na ini. Dapat itong mga basic lang na seminar na pwedeng ma-i-applikar sa mga eskwela o estudyante ang dapat konduktaron na pa-seminar kan DepEd. Imbes na matutukan, so academic, bako na taan tinututukan, seminar. Tapos kung minsan, igwapang mga sports, igwapang mga anomalya. Diyan nga ni po nagpupunan na corruption kung minsan. Sa DepEd, ining mga pakawat na ini. Tapos ining mga pa-seminar. Grabe po bagan, ginagastos ka na sa tuyang gobyerno. Ano ba nga ni, milyon sa pa-seminar ang ginagastos para sa mga teachers. Ano man sabi nga ni kaini ano an in return nasinda nagpara seminar o an mga para tukdo para kondukta nin mga seminar na i-apply man daw ang gabos na ini duman sa mga eskwela sin estudyante sa mga isolated na barangay. O itong mga parplang area na sabi. Kan panahon po, ang pinuunan kan pag-adal, ang iba nga ni nagkakatunsa nang sabi. Makanod sa kan ABC o kaya abakada. Ngunyan kung ano-ano ng mga innovation pigpapara apply para makanod ang sarong eskwela mayo na lugod bagang focus an lado kan Department of Education tapos kung ano-anong curriculum ang pigpapara apply na kung minsan dahil man tugma sa mga kababayan niya to, lalong-lalo na sa mga estudyante. Paano lang po kitang 11 minutos antes mag-abot na alas 11 nin pagkaaga. Tamang palan dyan sa Banwaan ka na Balatan, si Police Major Engelbert Toraldo ang acting Chief of Police ka na sinambit ng Banwaan, and siyempre duman sa MG Beach Resort sa marhay na akomodasyon sa RPN Production, kundi sabi ni Deji Mandi, I felt so sorry. Those who are not failed to attend. Ay na pangyayari. Those who promise. Arog sa kaya ang buhay kung minsan.
Tapos ini naman na kung dapat subot na idagos ang dagdag na paglangkaw ka na tuition pambihira. Maray kung dagdag bawas. Pero ining pagpara palangkaw kan anong man na bagay digdi sa Pilipinas na dayon man makakatabang sa tuyang mga kababayan. Lalo pa pong nagruro-ruan kamugtakan kan iba niya tong mga kababayan. Hindi sa pagparalangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo, tapos dadagdagan naman kay ning paglangkaw kan tuition. Ano na yan? Mayo na bagang ibang ginibo sa Pilipinas, puro magparalangkaw. Dapat ka ini magkantaon naman si Andoy Dabugas. Kantahan niyang itong kanta na kung paano bababa ang bugas. Dagkod ngunyan subot dag sa apaman giraray ang mga bisita kan mga ekskursyonista sa mga resorts and beaches digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Ngunyan kunya na yan huraw. May bagyo na pati. Kabali sa mga nailistang insidente ang pagkalamus na mating marhay ang init kan panahon ngunya na summer season. Minsan nagkukulugan payukan ibang mga kababayan niya to high blood. Ano dahil high blood do na digdi pa sana sa mga presyo kan mga barakalon pampa-high blood na. Tapos kung mayo ka man ibabakal, mayo kang isusustenir na pambakal kan mga mayor na barakalon ngunyan. Dahil matataparan sa imong oral daw na pagkabuhay na tutustusan man sa imong pamilya. Kaya ini dapat resolveran ka na sa tuyang gobyerno. Kung paano maiaangat ang pagbuhay kan sa tuyang mga nagtitios na kababayan. Maray sumayaman udasa na. Sa mga negosyante, pasipara sa na po yan ang kapagtiusan. Diba mga politiko, okay lang sa inda. Mas maray nga nga dakol ang tiyos, tanganing dakol nga magdulok sa samuya. Kung unlevel kan pagbuhay digdi po sa Pilipinas, bakong mga tiyos ay mayong mabibinser na gayo ang mga politiko tanganing bakalon pag-ieleksyon. Kaya nga ni nang gagana po ang ibang politiko kadakol kan mga tiyos na nadadaraman kan kintab nin kwarta. Iba nga minasabi pa, kulang pa nga ningayading itinao mo. Mr. Pulanong politiko. Basang nga kami kadi makababawi. Kaya ang hapot nga yan, isay na nagsasabi nin tama. So politiko o so butante. Mayo ka ng padumanan garon nangyari. Parehas man putnay. Pati ang politiko, piguuto man so butante. O so butante man, piguuto man minsan ang politiko. Ay pambirang buhay tayo ni. Kaya sa ina sana kita maduman. Mani dyan, sige antaram, sumatuod sana. Lagad, sugi mo, bako man sa kamaturan. Dahil na kita magparataram kung dahil taman sana kayang patunayan na pinagsasabing sa matuod. Gibuhon ta sa matuod, yun na dapat.
Ngayon ay naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Joanna Dibilla. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Engineer Abelindo Naturalio ana sa muyang chief technician. Asin man si Rodel Cesar. Yan mambalan dyan sa luwas si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ang pagbabalik ng Agila. Nagkapirang aldaw na bakasyon. Ako man po si Philip Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.